ymgynghoriad ar gynigion ar gyfer Ysgol Calon Cymru ac Ysgol Gynradd Llanfair-ym-Muallt yng Nghanolbarth Powys. Mae'r Cyngor yn ymgynghori ar gynigion fydd yn effeithio ar Ysgol Calon Cymru ac Ysgol Gynradd Llanfair-ym-Muallt yng Nghanolbarth Powys. Dechreuodd yr ymgynghoriad ar y 14 o Fai 2025 a bydd yn dod i ben ar yr ail o Orffennaf 2025. Mae 2 gam i'r cynigion. Byddai cam 1 yn cael ei weithredu ym mis Medi 2027. Mae 2 rhan i'r cynigion ar gyfer cam 1. 1. Sefydlu Ysgol Cyfrwng Cymraeg newydd pob oed 418 ar gampws presennol Ysgol Calon Cymru yn Llanfair-ym-Muallt. I ddechrau, byddai'r ysgol yn rhannu campws Llanfair-ym-Muallt gydag Ysgol Calon Cymru gan ddefnyddio rhan o'i hadeilad a rhannu rhai cyfleusterau. Byddai hwn yn drefniant dros dro nes bod buddsoddiad cyfalaf wedi bod ar safle Llandrindod. 2. Newid categori iaith Ysgol Gynradd Llanfair-ym-Muallt i gyfrwng Saesneg. Byddai disgyblion yn y ffrwd cyfrwng Cymraeg yn Ysgol Gynradd Llanfair-ym-Muallt yn symud i'r Ysgol Cyfrwng Cymraeg newydd bob oed. 3. Newid categori iaith Ysgol Calon Cymru o 2 ffrwd i gyfrwng Saesneg. Byddai disgyblion ym mlynyddoedd 7, 8 a 9 yn ffrwd cyfrwng Cymraeg Ysgol Calon Cymru ym mis Medi 2027 yn trosglwyddo i'r Ysgol Cyfrwng Cymraeg newydd pob oed. Byddai ffrwd cyfrwng Cymraeg Ysgol Calon Cymru yn cael ei ddileu yn raddol erbyn mis Medi 2029. Byddai cam 2 yn cael ei weithredu ym mis Medi 2029 ar y cynharaf. Mae 1 rhan i'r cynigion ar gyfer cam 2. 1. Yn dilyn buddsoddiad cyfalaf ar gampws Llandrindod i ddarparu ar gyfer holl ddisgyblion Ysgol Calon Cymru a gwella cyfleusterau presennol, byddai Ysgol Calon Cymru yn cau ei champws yn Llanfair-ym-Muallt ac yn gweithredu o gampws Llandrindod yn unig. Byddai disgyblion o gampws Llanfair-ym-Muallt yr ysgol yn symud i safle Llandrindod. Byddai'r ysgol bob oed cyfrwng Cymraeg yn cymryd drostodd campws Llanfair-ym-Muallt i gyd. Mae'r cynigion yn cael ei bwrw ymlaen i weithredu strategaeth y Cyngor ar gyfer trawsnewid addysg ym Mhowys, sy'n anelu at drawsnewid addysg ym Mhowys drwy fynd i'r afael a nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Mae'r cynigion hefyd yn adlewyrchu dyheadiadau cynllun strategol Cymraeg mewn addysg y Cyngor ar gyfer 2022 i 2032, sy'n nodi sut y bydd y Cyngor yn gwella mynediad yr addysg cyfrwng Gymraeg dros y cyfnod hwn. Rydym wedi paratoi dogfen ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynigion yn cynnwys y cefndir, y rhesymau dros y cynigion, opsiynau a ystyriwyd, gwybodaeth am yr ysgolion a effeithio'r arnynt, ac ystyriaeth o effaith y cynigion. Rydym hefyd wedi paratoi fersiwn o'r ddogfen ymgynghori i blant a phobl ifanc sy'n cyflwyno'r wybodaeth mewn modd mwy syml. Mae'r dogfennau ymgynghori ar gael ar-lein gwefan www.powys.gov.uk/transforming education. Mae copïau papur ar gael drwy e-bostio transforming.education@powys.gov.uk neu drwy ffonio 016 86 611 553. Dechreuodd yr ymgynghoriad ar 14 o Fai 2025 yn bydd yn dod i ben ar ail Orffennaf 2025. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi ffurflen ymateb ar-lein, lenwi ffurflen ymateb papur a e-bostio neu e-ffostio atom, e-bostio neu anfon eich sylwadau ysgrifenedig atom. Mae'r ffurflenni ymateb ar-lein
a phapur ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming education. Gallwch anfon eich ymatebion drwy e-bost neu drwy'r post at transforming.education@powys.gov.uk neu Tîm Trawsnewid Addysg Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD1-5 Roedd derbyn pob ymateb erbyn dydd Mercher, ail o Orffennaf 2025. Ar ôl i'r cyfnod ymgynghori ddod i ben, bydd y Cyngor yn paratoi adroddiad ymgynghori sy'n crynhoi'r sylwadau a dderbyniwyd. Bydd Cabinet y Cyngor yn ystyried yr adroddiad ac yn penderfynu a ddylid parhau ar cynnig a'i peidio. Rydym yn disgwyl hyn ddigwydd yn hymor yr Hydref 2025. Os byddant yn penderfynu parhau, byddai'r Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a byddai 28 diwrnod i bobl gyflwyno gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydynt yn cytuno ar cynnig. Byddai adroddiad pellach wedyn yn cael ei ystyried gan y Cabinet yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a dderbyniwyd a byddai penderfyniad terfynol yn cael ei wneud ynghylch a ddylid gweithredu'r cynnig a'i peidio. Rydym yn disgwyl i'r penderfyniad terfynol gael ei wneud erbyn diwedd tymor y Gonwyn 2026 fan bellaf. Fwy o wybodaeth gan gynnwys y ddogfennaeth ymgynghori a'r dylenni i ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'n gwefan http://ke.powys.gov.uk/trawsnewid addysg.